Khoroksa khoroksani vote gonijaknai norok vote rwmani bai. Norokni o yasi kongsao phan tongo norok future swlainani. As a responsible citizen wngwi phainai 16 tarik February o chini kotor chongmari wngwi tongo batailaimung. A jagao norok jotono lukurokno ang koinai norok thangwi vote ribaidi. Tai norok je muchungmani jaga norok vote ribaidi and norok khatung khajak khe vote ribaidi. Tamni bagwi hinkhe chwng o chini democracy country no chwng teibo phunugwi rwlainai chini Tripura hasteni bororok a true celebration of this year ni election no. Tai obo kaisa chini responsibility, chwng Barakhat hakotorni wngwi chwng khoroksa khoroksa thangwi vote rilainani. Nothing like voting, I vote for sure. Tai kaisa kok, ang ani o yasio kali rwjagwi phainai, norok khe rwjakya da? My vote, my right, Jai Hind. আমার অধিকার।